Komið þið sæl og velkomin í vikuskammtinn hérna við Rauðaborðið. Hjá okkur góði gestir sem endra nær að ræða fréttir vikunar. Það nóg að taka, þetta var stór fréttavika og við, bara ekki seinna vænna að byrja. Sigurður Kári Kristjánsson, formaður Mannréttindastofnunar, Björg Eva Erlendsdóttir, framkvæmdastjóri Landverndar og Katla Ásgeirsdóttir, plötsnúður og hvað hefur við segja? Mannvinnur, aktivisti. Á leiðinni hún auka gestur. Ardís Anna. Það datt alveg úr mér þakka fyrir. En hún verður vonandi komin hérna bara næstu mínútum. Það veist í umferðinni, þetta svolítið erfiðu tími svona í umferðinni. Já. Við erum alveg róleg. Já, við hvað segið þið, hvað bar svona hæst í vikunni? Það var svo margt, mér finnst þessi einhvern veginn umræða og uppákomur í stjórnmálunum hérna heima vera mjög athyglisverðar og sérstakar. Ríkisstjórnin finnst mér ekki fara mjög vel að stað, það svona alls konar vandræði sem að tengjast kannski ekki endilega verkunum hennar. Svo náttúrulega ýmislegt í gangi á alþjóðavettvangi, þú veist, maður fylgist auðvitað með því sem er að gerast í bandarískum stjórnmálum, yfirlýsingum Trump það sem hann ætlar að gera og svo les maður sér til það að hann hafi nú kannski ekkert valdheimildir samkvæmt bandarísku stjórnarskráni til þess að gera það sem hann er að boða. Nei, ég myndi það svona eins og þetta er svona dálítið merkilegt allt. Flytja fólk frá Gaza. Ardís Anna, vertu velkomin. Takk fyrir. Þú hefur lent í trafikkinni svona eins og margir sem eru að hlýða á okkur núna. Sitja eflaust einhvers þar. Hún nú sjaldnast trafala á hjólinu mínu. Nei, ég get ekki kennt trafikkinum. Ég bara veðrinu. Var að hitta góða vinkonu og var að hringja leiðin í burtu. Verður velkomin. Við vorum að tala Trump. Sigurður Kári var að tala þessi, hann hefði nú trauðlega valdheimildir til þessa sem hann hefur verið að boða núna undanfarið. Hefur eitthvað fylgst með þessu? Já, þetta hefur maður fylgst með þessu og bara auðvitað með ákveðnum áhyggjum. Ég held hins vegar að það sem að skiptir svolítið miklu máli í þessari umræðu, það er akkurat það sem þú sagðir, þykjast hafa valdheimildir sem hann hefur ekki. Það sem að við þurfum að gera við hinn er að felunum ekki meira vald en að raunverulega hefur með því að einmitt að hvað ég var að segja að treysta þeim stofnunum og þeim kerfum sem að við hafa verið sett upp til þess að setja þessu valdi mörk og ég held að þetta sé svolítið mikilvægt. Ég er ekki vissum að það átti sér allir á því að meiri hlutin af því sem að Trump er að gera núna með þessum forsetatilskipunum sínum að það er eitthvað sem að er í rauninni ekkert hægt og það hefur verið bent á það til dæmis af hverju fer hann þessa leið, af hverju fer hann þá leið að setja forsetatilskipanir en ekki að fara til dæmis og reyna að breyta einhverju lagasetningu eða annað slíkt. Það er vegna þess að þar myndan mögulega að tapa. Það sem að hann er náttúrulega að reyna að gera þarna er að sýna vald, telja fólki trúum þann hafi vald sem hann hefur ekki. Ég held að þetta sé kannski svolítið sem er vert að hafa í huga því auðvitað er þetta ókveikjandi að sjá hvað hann er að gera en við þurfum líka að vera meðvituð það að hann mun ekki komast upp með allt saman og við þurfum líka svolítið kannski að halda því á lofti og halda uppi heiðri þeirra kerfa sem eru til staðar til þess að setja þessu valdi mörk. En það væri þá líka mjög gott ef að fólk gæti vita núna og gæti bent á nákvæmlega hvaða hlutir það eru sem hann getur ekki gert en er samt að gera. Því það er byrjað að segja þannig fólk í stórum stíl, það er búið að setja á tolla, búið að gera allt vitlaust eiginlega í NATO og í bara hinum vestræna heimi með þessu Grænlandstali öllu og þetta á Gaza er líka bara farið af stað. Þannig að ef við sitjum hér bara lengi og segjum hann má nú ekkert gera þetta og svo er hann bara komin á stað á fulla ferð. Það var ágæðs greinum þetta í Bloomberg þar sem var verið að fara yfir þetta að hann væri að boða það að leggja niður þessar stofnanir og hinnar og segja þínum og þessum upp. Það voru hann bent á það að fjárveitingavaldið er hjá þinginu og republikanar hafa verið að andæfa ýmsu af því sem hann hefur verið að segja. Þannig að það er verið að benda á þetta
En samt hann að gera þetta og... Já, hann allavega að segja þetta en ég meina ég held sko að þú veist, þetta svona pólitíkus að gamla skólanum með mikið mennsku brjálæði sem að koma til valda og ég held að sé svolítið mikið til heimabrúks að sína fram á þetta sko, ég komin, nú brettu við permarnar og verum að gera eitthvað sko. Ég held samt sem að það margt af því sem hann að gera, það hefur verið nú þegar rakið sem að hann hefur sett forsetatilskipanir sem hafa verið nú þegar ógildar og hafa verið dregnar tilbaka vegna þess að þær stóðust ekki og það kannski undarlega lítil umfjöllun það. Ég held eiginlega við mættum hafa meiri umfjöllun það sem að völdin sem hann hefur ekki. Það sem að hann auðvitað getur gert og að gera og þar kannski stendur á okkar stjórnmálafólki að standa í lappirnar alls konar pólitíski hlutir. Til dæmis yfirlýsingar og annað varðandi það ætla að kaupa Grænland og annað slíkt sko. Það auðvitað eitthvað sem að hann gerir ekkert bara sig svona en þar að reyna að koma að stað einhverju samtali en auðvitað snýst þetta samt sem að allt saman það að drekja heiminum í svona mörgu alls konar fráleitum hugmyndum snýst náttúrulega fyrst og fremst að dreifa fókusnum og rugla okkur í rýminu og að gera fólk úrvinda í baráttunum við bullið. Ég ætla bara að fá að segja það þannig. En sko, ég held að stjórnmálafólk mætti kannski við þurfum kannski að vera minna hneyksluð og meira bara benda á það nei, þetta ekki hægt. Og ég held að það sé eitthvað sem að væri vænlegri til árangurs heldur en að vera reyndar, sko, og mikið í sjokki. Nú sittum við bara uppi með mann sem ætti að sitja í fangelsi sem forseta Bandaríkjanna þannig að það að tala að hlutinir, þú veist, það sé ekki hægt að gera hlutina. Mér finnst það hálfpartinn en mér finnst það bara afstæðukennt sko í þessu samhengi því að við ættum að vera búin að átta okkur á því að Trump gerir og hefur gert hluti sem að en þetta gengur út og það telja okkur trúð að hann geti gert hvað sem hann vill. Hann að færa eitthvað svona, hann nika til svona, þú veist, norminu kannski? Jú, en þess vegna held ég að sé rosalega mikilvægt, þú veist, einmitt, að ekki sko bara benda á, hann getur ekki gert þetta, heldur vera meðvituð við hvernig við erum að eiga og að þurfa það þarf þá líka bara að segja það einhver þarf að segja eitthvað beint við hann og það ekki einhvern veginn. Því er náttúrulega kannski ekkert voðalega mikið að tala við Trump en beint við alþjóðasamfélagi það hefur samstöðu í alþjóðasamfélaginu. Akkurat, það var ekkert heyrst frá okkar fólki, ekki okkar nýju ríkisstjórn, utanríkisráðherra eða forsætisráðherra, það hafa nú ekkert sett ofan í við hann. Hvað var það þetta? Ekki mörg önnur lönd heldur svo sem Þýskaland þó og svo þetta Arabaríkin. Evrópuríkin hafa nú brugðist við þessum meiningum að í tollamálum sko. Það er líka svona típist dæmi það sem ég var að segja á þann að bretta upp ermarnar og fara að gera eitthvað. Ég á eftir að sjá það að hann sé að fara að leggja á allan tolla. Ég held að hann sé bara að búa sér til einhverja samningsstöðu til þess að semja upp á nýtt við önnur tollabandalög eins og Evrópusamband. Þá reiknar hann allavega með því að það sem hann segir hafi áhrif og það hefur áhrif í þá áttina sko. Og Bandaríkjaforseti talar ekki til heimabrúks. Jú, það er ekki hægt. Það er heimabrúk gagnvart fólkinu sem hann telur sig vera presidentið í Bandaríkjunum. Hann að tala við nú er ég ekki neitt talsmaður Trump. Ég er mér líst ekkert á þann mann sko. Bara svo það komi fram. En ég ætla svolítið að segja eitt út af þessu að ég ætla að þú að rósa honum fyrir eitt og það er það að hafa komið Grænlandi á kortið. Þó svo að ég sé minnst þessar hugmyndir hans það að fara að kaupa að taka yfir Grænland, þetta er alveg fráleitar. Íslendingar reyndu það nú einhvers tímann eftir stríð. Mér finnst hins vegar alveg jafn fráleitt þegar danski forsætisráðherrann sem nýlenduherra á ferðalagi allt í kringum Evrópu til þess að reyna að samfara alþjóðasamkomulagið það að það fyrirkomulag sé eitthvað betra vegna þess að Danir hafa ekkert komið vel fram við Grænlendinga í gegnum tíðina og við vitum alveg sem að höfum setið í Norðurlandaráði árum saman, komið til Grænlands, séð hvað að gerast þar og það sem að þeir eru ásælast eru annars vegar völd sem að tengjast þessu stóra landsvæði sem Grænlandi og hins vegar náttúruauðlindunum sem að þar kunna að felast. En er það góð ástæða til að skipta? Þannig að ég klári, þannig að það góða við þessa uppákomu alla held ég að sé það að hún aðstóðar Grænland við það að verða sjálfstætt ríki. Kemur þeim á kortið og styður kröfu þeirra það að öðlast sjálfstæði.
En var einhver að setja sig upp á móti því? Ég meina, þú veist, hefur Danmörk ekki verið Danmörk mun alltaf setja sig upp á móti því að Grænland verði sjálfstætt ríki vegna þess að staða þeirra í alþjóðasamfélaginu, til dæmis innan NATO, hefði ekki orðið svo sem hún varð nema fyrir Grænland. Anders Fogh Rasmussen hefði aldrei orðið framkvæmdastjóri NATO nema þeir réðu Grænlandi. Það að minnsta kosti mín skoðun. Mér finnst þetta nú pínlítið skuggalegt fyrir Grænland samt sem áður. Já. Og þótt að þeir telja að þarna sé verið að hjálpa þeim til sjálfstæðis og núna það þannig að flokkar sem hafa verið sem ekki hafa viljað slíta sig frá Grænlandi hinga til eru allt í einu farnir að spá í það. Já. Líkast til vegna þess að þeir sjá einhverja sjálfstæðis von í þessu. Ég er bara að segja að þetta styrkir þeirra stöðu gagnvart Dönum. Já, en það ef þeir slíta sig frá Dönum blak af Trump, sko. Nei, en ef þeir slíta sig frá Dönum við akkurat þessar aðstæður. Já, hvað afleiðingar hefur það? Hvaða eru þeir þá að verða sjálfstæðir eða eru þeir bara skipt nýlendu herra? Nei, en getum við ekki verið sammála það að það er dálítið skrítin pólitík að fara alla Evrópu og tala við allt alþjóðasamfélagið og reyna að samfara það að það sé bara miklu betra fyrirkomulag og gott fyrirkomulag að Danir séu ykkur nýlendu herrar kakvart Grænlending. Og ennþá skrýtnar að koma og vilja kaupa. Ég meina minn skilningur ekki sá að Grænlendingar hafi verið ánægðir með minn skilningur ekki sá að Grænlendingar hafi verið ánægðir með þessar yfirlýsingar Trump. Þannig að það voru ekki nema 6%. Já, en þú veist að tala þetta eins og þessi komin upp einhver samningsstaða gagvart Danmörku, þú veist, erum við ekki bara að tala aðila sem að hafa verið í áralöngu samstarfi eða einhvers konar samkurli Danmörk og Grænland og Grænland náttúrulega bara nýlenda á Danmörk. Já, algjörlega, en þú veist, einhver síður það er Grænland við vorum undir Dönum. Danir eru ekkert að græða fjárhagslega á Grænlandi, þú veist, það kostar. Þetta er ekki, Danir myndu bara það er bara fjárhagslega gott fyrir Danmörku að losna. Það held ég ekki. Þetta er náttúrulega Grænland er kannski bara eitt stærsta umhverfismál. Eitt stærsta umhverfismál í heimi. Það eru einhverja mestu náttúruauðlindir í heimi. Á þeim einmitt umhverfismálunum. Það var pistill sem kemur á Vísi á mánudaginn. Það sem talað vítisóta í Hvalfjörðin. Það var svona umhverfisspjallamál. Það er maður sem er leigutaki í Laxá sem greinir frá því að það eru einhverja fyrirætlanir fyrirtækisins Carbfix eða mannana sem eru í forsfjari fyrir það fyrirtæki að hella vítisóta út í Hvalfjörðin til þess að sýru svona pH jafna eitthvað. Ég viðurkenni það að ég skil nú ekki alveg vísindunum bak við það, en það ég veit að þú, Björg, ef að þú með puttan og púlsinum þannig í náttúrumálunum. Sko, þetta er rannsókn. Þetta er ekki lengra komið en það, þetta er rannsókn á því hvort það sé hægt þá einhver tíman að dæla niður og ekki skil, ég er ekki sérfræðingur í þessu. En þetta er sem sagt rannsókn, hún hefur verið kynnt og við höfum fengið kynningu í Landvernd á rannsókninni og ég held að þetta sé eitt af mjög mörgum málum sem að eru ýmist framkvæmdir eða rannsóknar byrjun á einhverju þar sem að mistekst einhvern veginn að tala við nærsamfélagið og þá er nú laxinn oft svona það sem að fyrst er risið upp út af. Og þannig er það þarna líka, það var veiði félagsformaður að skrifa þarna grein að þetta væri, þetta væri ætti að hella vítisóta í Hvalfjörð og svo hefði þetta verið skoðað aðeins betur í Landvernd og þetta fer náttúrulega allar svona framkvæmdir fara eftir því á hvaða skala þær eru. Og þær eru oft mjög stórar í seinni tíð og Hvalfjörðurinn er líka mjög útsett svæði út af því þar á bara að gera allt. Þar á bara að vera rafeldsneyti, landeldi og þar eru nú miklar verksmiður fyrir. Þannig ég held að þar sé fólk orðið mjög þreytt. En er þetta ekki leyfiskyld rannsókn þá? Ég þekki þetta mál ekki og Nei, ekki sko, það eiga eftir að þetta á umsagnaferli er eftir held ég þannig að þetta er ekki það verður meir þetta ábyggilega þegar þetta fer af stað svona. Ég myndi halda að það væri þannig bara út frá því sem ég þekki úr umhverfisréttinum sko að ef að það er farið í einhverja svona rannsókn þar sem ætti að fara að dreifa vítisóta sko út í náttúruna að þá væri það
leyfiskylt frá umhverfisstofnun og þessum stofnunum. Já, þetta fer alveg í gegnum... Menn hljóta að meta einhvern veginn umhverfisáhrifin á rannsókninni. Þannig að þetta sjálfsagt bara ekki allt komið fram ennþá, þannig að... Það sem ætti að fara að dreifa umsagnaferli heldur sé ekki búið. Nei. En það svo sem líf og fjör víða, hvað því í Landvernd, það stendur eitthvað til hjá okkur, það var samkoma í gær, sá ég, á vegum Landverndar. Nei, hún var ekki á vegum okkar, það var alveg frábær fundur á vegum háskólans. Já, ég skil. En þar var mjög margt náttúruverndarfólk í landinu saman komið og á alveg bara mjög fínum fundi. Já, það var í gær. Já. Og jú, það stendur mikið til hjá okkur og við erum til dæmis með fund næstkomandi þriðjudag sem er opinn fundur en á netinu svo allir í landinu getur verið með. Þá kemur nú nýji umhverfisráðherrann okkar Jóhann Páll Jóhannsson og talar við náttúruverndarfólkið. Þannig að ég hlakka til þess. Já, ertu ánægð með hann, Jóhann Páll? Hann er ekki byrjaður. Nú segir Sigurður Kári að ríkisstjórnin fari ekki vel á stað. Ég segi hún er ekki farin á stað. Hún er reyndar búin að boða það að fara að virka. Hún er búin að segja alveg helling. Já, breyta lögum og annað. Já, en þetta er ofta ekki alveg eins og auðvelt. Menn geta sagt alveg helling og þá líka hækka veiðigjöld og áttu líka að setja komugjöld og svo á þetta allt eftir að koma í ljós. Og við þekkjum þannig og það er ýmislegt sem hefur meiri sér staðið í ríkisstjórnarsáttmálum sem að reynist aðeins snúnara þegar af stað er farið. Já, kannski allt í lagi að gefa þeim nokkra mánuði áður en við fyrir að... Allavega að gefa þeim að koma saman til fyrsta þingfundar, finnst mér. Já, stefnuræðinu var nú fresta vegna veður, þannig að maður bara bíður. Nákvæmlega, við þurftum að fresta okkar fundi líka. Lenduð þið í óveðrinu? Já, aðeins. Það truflaði aðeins vinnuna. Ég átti að vera á Selfossi, einhverju fyrirtöku, fyrir dómi þar og það var ekki hægt í gær. En að öðru leiti þá hefur þetta bara farið ágætlega með mig en mig grunar nú að þetta óveður muni hafa einhver áhrif á mitt líf vegna þess að ég er nú líka stjórnarformaður hjá Náttúruhamfaratryggingum Íslands og þegar svona lagað kemur upp á þá eru venjulega mikið af tjónstilkynningum og ég sá að það var mikið tjón á Stöðvarfirði og víðar sem að þarf að taka svona afstöðu til væntanlega á þeim vettvangi. Þetta er alltaf svona dálítið álagstími þegar eitthvað svona verður. Það þekkja það náttúrulega úr Grindavík og þeim öllum atburðum. Ég græti nú bara aukadag með barninu mínu, þannig að ég ætla ekki að kvarta. Voru minni í kósi. Já, ég var alltaf, ég persónulega, ég bý á Klapparstígnum og var alltaf að bíða eftir veðrinu en ég fann ekki mikið fyrir því, ég viðurkenni það, ég var með opinn glugga svona eiginlega allan tíman. Þannig að þetta fór svona í Laugardalum líka. Já, það var svona, þetta fór svona misjafnlega. Sko það var nú alveg þokkalega mikil veður og ægisíðunni. Já, ég er einmitt í götunum við hliðina á þér og starhaganum og það var bara, maður getur ekki sofið fyrir látunum. Nei, það var kannski svona, já, ólíkt þetta í borginni, en það var, eins og þú segir, það var mikið tjón víða. Ég sá Ásbrú og þar fuku af plötur og og já, þetta var hvellur. Já. Ég kom staðlega að því að yngri strákurinn minn hann verið stjórn svona eldingavari því að hárið á honum reis upp í loft þegar að eldingarnar voru slá niður. Ég greip hann og hljóp inn á gluggalausan gang. Þú veist, hvað? Maður veit ekki hvað voru margar eldingar. Já, það var magnað að sjá myndina af eldingunni sem að laust niður í Hallgrímskirkju. Einn á þess myndafinni. Já, vídeó. Já, hann var einmitt að vara mig við henni. Það var það sem... Ég var einmitt að reyna að taka myndir af eldingum, ég varð alltaf sein. Já, það má ekki hika lengi. Kennarar, það verkfall stendur í Hámáli, þetta nú orðið svolítið svona, já, ég myndi nú segja bara svona frekar ljót barata í fjölmiðlum allavega. Nú búið að blandast þarna inn í einhvers konar meint, hvað var að segja, afskipti ráðherra og fleira og fólk svona það er allir gangur á því hvort almenningur svona standi með kennurum í þessari deilu og þessu sinni það er talað um mismunun, gagnvart börnum og annað og hvað standið þið með kennurum?
Já, að sjálfsög stendum maður með kennurum. Þetta ein mikilvægasta stétt landsins og ef þau telja sig þurfa á betri kjörum að halda þá hljóta þau að vera dómber á það sjálf. Var það ekki líka viðurkennt? Jú, ég meina það vilja allir vera á betri kjörum eða ekki? Svo annar mál hvernig aðferðum hefur verið beitt og ég get alveg verið sammála því að taka fyrir ákveðina skóla og leikskóla það getur skapað auðvitað álag á bara og gerir það, skapa bara álag á örfáum fjölskyldum og litlum hópi barna þannig að maður hefði kannski vilja sjá nú hafa komið upp hugmyndir að rótera skólum skilur að verkfallssjóðir kennarasambandsins eru ekki digrir þannig að það ekki hægt kannski að fara í allsherjar verkfall og þá kannski skiljanlegt að fólk beiti einhvers konar svona Það verður bent á það að þetta sé svona þetta sé í rauninni aðgerðina beinist meira gegn almenningi í landinu og fólki, fjölskyldum heldur en kannski ríkinu. Einmitt, af því þetta ekki til þess skert að lama samfélagið þannig að þú veist, það er bara gríðalegt álag á stökum fjölskyldum. En verkföll eru aldrei réttlát gagnvart þeim sem verða fyrir afleiðingunum af þeim og það er náttúrulega ríkinu, það er alltaf almenningu sem verður fyrir þeim. Já, það er alltaf þannig og ég held nú kannski að kennarar hafi þegar þeir voru að skipuleggja þessi verkföll að láta þau koma ólíkt niður á skólanum að þá hafi þeir jafnvel hugsað sér að verja viðkvæmustu hópana í einhverjum skólum og velja kannski skóla þar sem að voru breiðar í bökin. Það hef ég heyrt. Já, einmitt. Ég hef ekki heyrt þetta. Nei. Hvernig... Ég er ekkert inn í þessari deilu þannig, en það voru valdir skólar og fólk sem að varð fyrir valinu þar er auðvitað ekki ánægt, en ég held að það hafi til dæmis ekki verið valdir þeir skólar sem eru með allra viðkvæmustu nemendurna. En það er sjálfstætt bara að skoða það En það ekki viðkvæmi nemendur í öllum skólum þú veist, ég held að það sé ekkit það er ekkit hægt að ekkit hægt að fara í svona aðgerðir og búast við því að þú sért með það er viðkvæmt það er allir nemendur viðkvæmir á einhvern hátt Já, og svo bara, þú veist, fjölskylda aðstæður fólks persónulegar aðstæður, prívat aðstæður er ekki þekktar skólum. En þú veist, það er mismunandi eftir hverfum, til dæmis eftir stöðum, hvað fólk hvernig efnahagur er dæmis. En finnst ykkur kröfunar of háar? Ég veist nefnilega kannski vera allt komið svolítið á haus þegar að almenningur er settur í þá stöðu að vera þurfin að koma ykkur dómar að sæti gagnvart í hvað kröfur við að gera á annað. Ég sjálf ekki, mér finnst ég ekki hafa forsendur til þess að hafa í rauninu skoðun eða vera dómbari þar kröfur sem eru gerðar. Ég, allavega eins og staðan er, treysti fólki sem hefur þetta vald til þess að beita því af ákveðinu skynsemi og þrýstingurinn auðvitað eins og við erum að segja hérna að það er afleiðingar verkfalla og áhrif þeirra beinast alltaf að almenningi, notendur þjónustunar og þaðan kemur þrýstingur en það sem er kannski svolítið áhugavert núna og ég kannski veit ekki alveg nákvæmlega hvers vegna það gerist á svona miklum krafti núna að þrýstingurinn virðist ekkit beinast í átt að þeim sem að kannski gætu leyst þetta líka. Það eru nefnilega ekki bara kennarar sem að geta leyst þennan hnút og það er kannski svolítið áhugavert að sjá að þrýstingurinn skuli einhvern veginn fara þangað og þessi mikla gagnrýni á það ég man ekki til þess að hafa séð þetta áður og áttam ekki alveg á því hvaðan það kemur, kannski vegna þess að þetta skiptist svona misjæmt en fyrir vikið er umræðan orðin auðvitað hávær og hörð og það eru auðvitað þrýstingur líka sem verkvöllum er ætlað að skapa en svo er spurning hvar vænlegast er að högga á hnútin og ég allavega persónulega er til mig ekki að fórstundu til þess að meta það. Mér finnst nú vera nokkrir vinklar á þessu máli í fyrsta lagi varðandi kröfurnar þá verða menn náttúrulega bara veltaði fyrir sér á hverju hafa sveitafélögin efni? Hafa þau efni á því að verða við þessum kröfum sem að hafa komið fram sem að ég held að sé einhver 30% hækkun á grunnlaun. Grunnlaun úr 700.000 í 1 milljón, eitthvað svoleiðis. Þetta er nú ekki lægst launaðasta fólkið á Íslandi, kennarar.
og njóta auðvitað líka ýmissa fríðinda sko. Þau hafa til dæmis miklu lengra sumarleyfi heldur en við sem vinnum á almennum vinnumarkaði, þannig að kjörin eru svona svo þingmenn sömuleyti ágæð, já, svona svo þingmenn. Þannig að þú veist... Og býtu, hver eru grunnlegin þingmanna? Þetta, veit ekki, 1500.000 eitthvað svoleiðis. Ég held að það hafi verið 400.000 þegar ég settist inn á þing, en gott og vel. Hérna, þau hækka nefnilega svolítið hratt, það er áhugavert þessu sammingi. Já, þau hækkuðu eftir að ég hætti á þingi. En hérna, nei, það sem ég segja, á hverju höfu efni og hvaða áhrif mun það hafa. Minna það er nýbúið að semja hérna við aðra hópa og kennarar þurfa að svara því hvers vegna eiga þeir að fá miklu hærri launahækkanir heldur en allir aðrir sem að hafa samið og síðan hérna, hvaða áhrif mun það hafa. Hér er verið að reyna að ná niður verðbólgu, það er verið að reyna hérna, að lækka vexti og svo framvegis og ef þú tekur einn hóp útur og keyrir upp launahækkanir til þeirra, þá mun það hafa áhrif, neikvæð áhrif á þessi markmið sem menn eru að reyna að ná í hagstjórninni. Þetta finnst mér nú bara augljóst. Svo er hitt, aðferðirnar sem menn beita. Og ég er ekki ánægður með þær. Mér finnst þær alveg ofboðslega ósangjarnar, sérstaklega gagnvart þessum krökkum sem lenda í þessu. Þetta eru skæruverkföll sem að beinast að bara hluta nemenda, gagngert farið þér til þess að valda eins miklum usla og hægt er, mögulega út af því sem hér var nefnt að verkfallssjóðurnir er ekki nægilega digrir til þess að greiða þeim sem eru í verkfall. Mér finnst þetta bara að vera misnotkun á verkfallsvopninu. Ef þú ætlar í verkfall, farðu þá í verkfall. Ekki láta það bitna á 3% skólabarna sem að verða útundan í skólakerfinu á meðan hinir fá að vera í skólanum. Ef þú ætlar í verkfall, láttu það sama gilda yfir alla. Það er ekki verið að gera það hérna og mér finnst það ósang. En af hverju þú að ráða því hvernig kennarar skipuleggja verkföllin sín? Ég á ekki að ráða því, ég var bara að segja skoðun mín á því hvernig þeir gera það. Já, en ég meina það er bara þeirra mál. Þeir eru í þessari baráttu og ef að þeir velja löglegar aðferðir, þá mega þeir gera það og ég skil ekki þessi kröfu jafnrétti í þessu. Já, eru þessi börn sem verða fyrir þessum skæruverkföllum sem þú kallar, eru þau eitthvað betur sett ef önnur börn eru líka í verkfalli? En svo er annað líka við verðum að hafa það í huga ef við ætlum að hafa hag barnanna að leiðarljósi þá er ágætt að vera bara með kennarana á almennum kjörum og það er bara brýnt að minnka álag á kennara, bara minnka viðveru með börnum af því að viðveran með börnunum er svakalega það er bara stærsta álagið. Þar erum við líka að tala að kennarar hafa ekki tíma sem að þau þurfa til þess að undirbúa kennslu. Þetta er ekkit flókið. Við erum öll sammála um það að kennarar og tala nú ekki um leikskólakennarar eiga að vera á góðum kjörum. Ég hef farið með 3 börn í gegnum skólakerfið og á kennurum mjög mikið að þakka og við viljum öll að kjörin hjá þeim séu góð eins og hjá öllum öðrum. Það er bara spurningin er bara þessi á hverju höfum við efni? En er það ekki best? Það er reyndar ekki spurning sem að náttúrulega ekki þannig í bara útgjöld ríkisfjármuna en þú ert annars, hvort sveitarfélag og ríkisins, það snýst aldrei það hvað við höfum efna miklu, þetta snýst bara forgangsröðun fjármuna, það er bara þannig sem að stjórnmála virka, í hvað við ætlum að verja peningunum. Það er auðvitað ekki þannig í einu ríkasta samfélagi heims að við höfum ekki efna að borga kennurum laun, það bara er ekki staðan, það er ekki raunin. Það sem er þar í gangi er þá einhver forgangsröðun sem þarf mögulega endurskoða. Það sem að mér finnst áhugavert og gerum það. Akkurat, nú eigum við ekki tala smá markasmál þetta segir svolítið virðinguna sem er gagnvart þessu störfum og annað en það sem að mér finnst áhugavert akkurat það sem þú talar að þarna sé aðferðirnar sem er beitt að það sé svona hinsegin ég sammála því að það sé ekki okkar sem að erum að mynda þrýstingins að ákveða það ég segja sama og kom fram hérna áðan að er börnin eitthvað betur sett ef ykkur önnur börn í sömu stöðu? Ég bara segja það sama á að gilda alla. Hvers vegna? Af því að það er bara jafnræði í landinu. Er jafnræði Er það sama á að gilda alla? Já, nei, ég meina þú... Ef það sama á að gilda alla, af hverju þá ekki allir sem er launum til dæmis? Það væri kennara til dæmis hærra launar en sveitastjórar. Eins og þessu? Nei, eins og til dæmis að þeir sem hafa lagt á sig meiri menntun Þú ert bara ekki sammála þessu? Nei, þeir sem hafa lagt
lagt á sig meiri menntun heldur en aðrir, þeir eiga mögulega tilkall til hærri launa, það ekki? Og hvað? Ertu að segja allir þingmenn séu með hærri menntun heldur en allir kennarar? Það nú raunverulega bara alls ekki þannig. Ég er ekkert að tala um Nei, en nú erum við að tala um grunnlaun þingmannar voru hvað, 1,5 fyrir einhverju síðan. Já, það eru grunnlaun. Já, og hvað? Og kennarar eru með, 700.000? Hvað er þetta? 5 ára menntun, 4 ára menntun. En hvað? Ég veit ekki hverju ég er að svara hérna. Ég er ekkit í neinu fyrirsvari hérna fyrir þingið. Ég held að þú varst að telja þetta fram sem rök á móti einhverju skilgreiningu og jafnræðisreglunni hérna sem að þú fórst í mjög hérna, ég ætla að segja frumlega útfærslu á hérna. Þegar fólk sem er í kjara baróttu að gæta jafnræðis, þegar það er í rauninni bara að taka ákvarðanir það hvað við segja, pólitíska vopn virkar best. Ég er bara að taka upp hanskan fyrir börnunum sem að verða fyrir þessu. Ég var nú viðurkenna að ég úling sem að var lendi í verkfalli hérna fyrir jól og var ég mér og hérna, hún var alls sæl sko. Þannig að ég snústum hagsmuni barnanna þessi. Nei, en þú veist þetta að taka upp tala hagsmuni barnanna, þetta finnst mér vera bara einhvers konar fyrirsláttur sem við höfum verið að horfa á bara í hverju pólitísku málinu á fætur öðru undanfarin ár og þetta er orðið þreytt. Skólarnir eru fyrir börnin, sko. Hvað meinar þau? Já, en það voru kannski, þá myndi maður að það væri gott að hafa kennarana glaða. Börnunum, sko. Já, en málið er að ríki og sveitafélög veita börnunum ekki alveg nógu góða þjónustu. Nei, þetta er ekki fyrir börnin, þetta er fyrir samfélagið allt í heild sinni. Út af því að það fæst ekki fólk í þessi störf, þannig að það segir nú kannski bara þá sögur sem þarf þessi laun að þau er ekki nógu góð á meðan þú færð fólk ekki til að vinna þessa vinnu og kennara vilja freka virði ferðaþjónustu eða í einhverju allt öðru sko. Ég held að það sé að hluta til rétt, sérstaklega þegar kemur að leikskólakennarunum. Ég var nú formaður menntamálanefndar þingsins held ég í 5 ár þegar var verið að breyta öllum þessum lögum leikskóla, grunnskóla, framhaldsskóla og háskóla reyndar og það var á þeim tíma sem að ríkisstjórnin ákvaða að lengja kennarana, leikskólakennara úr 3 eða 4 árum í 5 og það var gert með það markmiði að styrkja stöðu þeirra gagnvart ríkinu til þess að krefjast hærri launa í krafti meiri menntunar. Ég held að þetta hefur verið mistök. Upp hugmyndir að einmitt minnka eða lækka árafjöldi í kennaranámi. Það er reyndar fengu ekki mikið hljómgrunn. Nei, ég held eins og með leikskólakennarana. Þú veist, meina það er ekkit sérstaklega hvað ég að segja, ásættanlegt að fara í 5 ára nám á háskólastigi, fara síðan að vinna á leikskóla á þessum kjörum. Það er það ekki. Það minnst ekki mínum huga. Nei, ég held að það séu sammála og ég held að þetta þetta snýstu forgangsröðun í samfélaginu. Það er svona, ég er svolítið leiðilegt að heyra þennan málflutningapenning, hvort að penningarnir séu til og hvort að þeir séu ekki til. Þetta snýst þetta það hvernig við forgangsröðum og mér finnst öll þessi umræða hún því miður afhjúpa svolítið kannski hvernig við erum að forgangsröða og ég held því miður alls ekki að þetta snúist fyrst og fremst börnin. Ádeilan á þessi kennaraverkvöld af því að auðvitað raskar þetta öllu samfélaginu. Þetta raskar lífum fólks og maður er að heyra mjög slæma sögur af fólki sem er bara að lenda í mjög vondum aðstæðum en þannig að það má ekki gera lítið úr því. Ég ætla ekki að gera lítið úr því. Það eina sem ég er að segja er að það samt snýst kannski ekki beinleinis eingöngu börnin. Það snýst samfélagið en það er eðli verkfalla, það er eðli þessara tegundar þrýstings sem er löglegur að valda óþægindum og við megum ekki gleyma því að óháð því hvað skoðun ég geti haft á því hvað launkennarar eiga að hafa og annað slíkt að þá er þessi samningaviðræður, þær eru ekki í okkar höndum að öðru leyti en því að við segjum við þurfum þessa kennara, við viljum hafa þessa kennara til þess að samfélagi gangi, það er þrýstingur sem kemur frá okkur. Það er ekki bara kennara að finna út nákvæmlega hvað kröfur eru réttar fyrir kennara að gera til þess að allt samfélagi gangi upp og fara ekki ykkur launaskrið í gang og annað slíkt. Það er viðsemjenda kennara líka að bera þessa ábyrgð og axla þá ábyrgð að komast að einhverju niðurstöðu þannig að við getum haldið samfélaginu gangandi. Og þetta er eitthvað sem að þarf að gerast og ég held að það hjálpi ekkert til
í að ná þeirri lausn sem getur verið ásættanleg fyrir börnin okkar að draga úr, hvað ég var að segja, að setja sig eitthvað dómarasæti það hvor aðilinn hefur rétt fyrir sér, sikkur með við borðið. Ég held að sé bara ekki gagnlegt og það er þannig sem ég upplifið allt saman. Ég stend með kennurum en ég hef hins vegar sannarlega skilning á, það eru mjög alvarlegar afleiðingar sem að það að hafa í samfélaginu þessu kennaraverkvöld, en þá er alltaf spurningin hver ber ábyrgðina? Eru það kennarar sem að bera ábyrgðina á því að það eru kennaraverkvöld? Þetta er alveg kannski stærri spurning heldur en já eða nei. Ég stend líka með kennurum og eins og ég stend með börnunum. Ég bara segja, og þið þurfa að svara spurningunni sem að talið svona, af hverju ætti þessi stétt að fá meiri hækkanir heldur en aðrar stéttir. Ég er bara ekki sammála því að það sé líkir spurningin í hana. Nei, okay. Ég er bara ekki sammála því. Þá erum við bara ósammála. En það þarf kennara í skólana. Það þarf kennara í skólana. Og þá þurfa þeir að búa við þannig umhverfi að þeir vilji einmitt vera kennarar í skólanum. Og einhvern veginn þarf að finna út úr því og ég held að það sé nú eiginlega þá finnst mér verið að drepa máli mjög mikið á dreif alltaf þegar það eru verkföll þá núna bara einhver ægileg læti í gangi út af því hvort menntamálaráðherra hafi skipt sér af þessari deilu á einhvern mjög óviðfeldinn hátt og fólk bara æsir sér rosalega upp út af því án þess eiginlega að vita neitt það og svo kemur í ljós að það var einhver aðstofamaður kallaður á fund og svo fer fólk að rífast hvort það sé eðlilegt eða óeðlilegt og ég held að við gerum ekki neitt gagn með því að vera... Voru það ekki aðalega sveitarfélögin sem eru náttúrulega að semja sem voru óhress með það að ríkið kæmi inn í þær umræður með eitthvað betra boð heldur en þeir höfðu boðið og væru með því að taka fram fyrir hendurnar og samninganefnd sveitarfélaga. Ég skildi það þannig. Svona fulltrúar ríkisins að hafa náttúrulega borið af sér þetta. En síðan fór all umræðin að snúast eitthvað svona aukaatriði þarna, hver var kallaður á fund og það sé óvenjulegt að birta gestalista í kjaradeilum og allt í einu bara orðin rosaleg læti einhver svona hliðarvinkla á málinu. Já, er það ekki bara svolítið standard? Það finnst mér svona leiðilegu standard. Með þessu, þetta er hlutverk fjölmiðla, það hefur líka aðeins verið svona í deglunni og margt sem snýr að Morgunblaðinu og svona þeirra umfjöllun í garð Ingu Sæland og Flokk fólksins hafið fylgst eitthvað með þessu? Sumir vilja meina það verið gjörsamlega óhjákvæmilegt út af því að það er búið að vera svo mikið af svoleiðis fréttum. Já. Mókir náttúrulega eina blaðið sem kemur út. Já, það er nú ekki þess vegna sem maður fylgist með því. Nei, en er þetta ekki svolítið sjálfskapað? Ég held hafandi fylgst með stjórnmálunum lengi og verið þáttakandi í þeim að ég held að þú getur nú ekki verið að skjóta sendiboðan í því tilviki. Inga hefur nú svolítið boðið upp á þessa umfjöllun sjálf, ekki bara með því sem hún hefur verið að gera, heldur líka hvernig hún hefur svarað spurningum og komið fram og þegar það er gert með þeim hætti sem hún gerir að þá verður umfjöllunin meiri. Hún er nú ekkit fyrsti ráðherrann í Íslandssögunni til að vera hérna með skeytingu leiðindi. Nei, en það gerist bara dálítið reglulegar hjá henni og hún tekur stærra upp í sig heldur en maður er svona vanur, allavega ég. Já, hún er öðruvísi heldur en maður, kannski við höfum fengið að venjast svona, hún er bara aðeins frjálslegri. Og svarar nánast að sjómanna sig eins og svo. Já. Þetta var algengar í gamla dagar en þar í stjórnmálunum. Jú, það er ekki aftur sökk. Ég meina, er það ekki bara hressandi að vera með eina svona konu? Ég held að Morgunblaðinu finnst það. Jú, en ég held að fjölmiðlar þurfi nú alltaf aðeins að meta efni máls en ekki bara hver er með mestu stórirðin. Þú veist, ef þú ætla bara að láta fjölmiðla umfjöllun kannski eitthvað lítið mál ganga bara í 3 vikur út af því það er mikil skætingur að þá verður það nú svona pínu þreytandi. Já, en þetta finnst mér hafa verið bara við líði hérna lengi. Þú veist, Brynjar Níelsson var á
Í alveg hverju frétt á sínum tíma, já. Já, og talaðu Brynjar Níelsson, nýjan dómara, nýr skipaður dómari í héraði og það eru nú ekki allir sattur við það. Það verður nú farið fram umræðan aðalega á internetinu, það er nú eitthvað í fjölmiðlum að hann verður nú ekki, hann hafi nú ekki verið hæfastur allavega. Vegna hans skoðana og hinum ýmsum málum þá tengjast sakamálum og öðru hvað finnst ykkur hann Brynjar? Nú þekkjum við öll Brynjar við þetta borð. Nú ég náttúrulega í erfiðri stöðu að ræða þetta þar sem Já, þú verður starfandi lögmaður. Nei, ég var bara meðal umsækjenda þetta embætti. Já, það er alveg rétt, það er bara svona. Ég hef ekkert orðið var við þessa gagnrýni. Ég vissi hann hafði sótt þarna og það kom fram opinberlega og þetta nú þannig að það eru einhverjar hæfisnefndir sem hafa einhverjar mælikvarða sem eru lagðir á umsækjendur og það eru ekki yfirleitt fyrirverandi dómarar og fræðimenn sem framkvæma það mat. Já, hlýtur þetta ekki bara að vera orðið úrelt þessi kvarðar þá? Nei, minna, þú veist, menn geta verið ósammála Brynjari en þeim ekki það mætti hins vegar fylgja þeim betur. Varðandi einhver einstök mál en það má nú ekki horfa fram hjá því að maðurinn er búin að vera í lögmennsku í 30 eða 40 ár og hann var nú formaður lögmannafélagsins og hefur setið á þingi og hann hefur nú ýmislegt fram að færa til þess að láta sér kveða sem hérastómari í dómskerfinu. Já, ég held að sé enginn að horfa fram hjá því. Ég held bara að fólk hafi áhyggjur á því að Brynjar verðist ekki vera maður sem er góður í að vera hlutlaus og láta skoðanir sínar. Svona eins og kannski Inga Sæland. Hún er lögfræðingur líka, það ekki? Jú, hún er það. Já, hún er lögfræðipróf. Kannski hún verði dómari. Ég held að Brynjar verði bara góður dómari með það sem að ég hef séð að honum í lögmennskunni. Ég kynntist honum þegar hann starfaði í lögmennskunni löngu áður en hann fór eitthvað að láta sér kveða á sviði þjóðmálana. Ég sá að hagsmunafélag þolenda, kynferðisofbeldis, það er í staðins í þeim við þetta tilefni. Hann hefur kannski verið talinn af þessu félagi að tala máli geranda oft í opinberum málum. Hann hefur tekið afstöðu svolítið að þeirra mati gegn þolendum. Er þetta ekki trættum að þetta eigi eftir að lita hans störf? Ég held að það sé alltaf erfitt að gera einhverja fullkomna hlutleysuskröfu til fólk sem að tekur sér dómarasæti þar sem að við ekkert okkar er hlutlaust með eitt eða neitt. Það sem að mér langar kannski til þess að bara benda varðandi þetta því ég ætla ekki að tala neitt sérstaklega mikið mína skoðun á þessari niðurstöðu þar sem hún varðar mér persónulega. En við erum búin að búa til ákveði kerfi. Það er búið að setja á fóta ákveði kerfi til þess að meta hæfi dómaraefna og það er skipuð hæfnisnefnd sem er skipuð af ákveðnum aðilum og ég er á þeirri skoðun það sé mikilvægt að hafa eitthvað svona ferli og það sé gagnsætt og það sem ég held að sé jákvætt við ferli eins og það þó að sé kannski ýmislegt sem að væri hægt að gera öðruvísi eða bæta og alltaf má gott bæta. Það er að álit hæfnisnefndarinnar, það er birt opinberlega og það eru sannarlega ákveðna kríteríur sem hæfnisnefndin styðst við sem eru tíundaðir og það er líka hægt að skoða fyrir álit hæfnisnefnda þar sem að þær hafa farið yfir svipaðar umsóknir og annað. Þetta eru ítarleg álit og ég myndi bara hvetja fólk til þess að lesa þetta álit og meta út frá því og þegar það er gert þá jafnvel þarf ekkert endilega að fara út í einhverjar hlutleysis áhyggjur til þess að kannski mynda sér einhverja aðra skoðun heldur en margur eins og ég segi ég held að þetta ferli sé mikilvægt, það er ekki fullkomið og vek kannski athygli á því að jafnvel þó að við séum með svona gagnsætt og gott ferli það er ekkert sem að við getum gert til þess að tryggja það algjörlega að einstaklingur sem er skipaður dómari sé alltaf hæfasti einstaklingurinn í það. Já, áður fyrir var það þannig að það var ráðherra sem skipaði dómara og bar það pólitíska. Hann gerir það. Já, en þú veist, það var ekki svona hæfisnefnd, ekki með sama hætti og núna og bar það pólitíska ábyrgð á því ef eitthvað fór úrskeiðis en ég held að kerfið okkar leysi
þennan vanda sem að þú ert að ýja að. Jú, Brynjar hefur verið svona mjög opinskára varðandi ýmsar af sínum skoðunum til ýmissa mála og þá vita menn það bara, það má vera að það sé nú bara kostur sko að fólk viti hvaða skoðanir dómarar standa fyrir, frekar en hitt að vera alltaf að skipa dómara sem enginn veit neitt sko. En síðan er það hitt að ef að dómari sem að hefur lýst einhverjum prívat skoðunum sínum og fer að dæma í samræmi við þær en ekki í samræmi við lög, nú þá þetta áfrýja menn málunum sko og slíkum dómsniðurstöðum það bara snúið við í landsrétti og eftir atvikum þá í hæstarétti. Þannig að svona í praxís þá kemst engin dómari upp með það að vera á einhverju egotrippi sko við meðferð dómsmála fyrir dómi. Það er bara, hann bara héraðsdómari. Sko. Nei, ég meina hans verkefni bara nei, ég ekki að segja það. Verkefni dómarana bara að komast að einhverju niðurstöðu samkvæmt lögum, dæma samkvæmt lögunum. Ef þeir fara út fyrir þann ramma, þá þeir bara teknir til bæna annar stað. Við eigum að vera með einhverju öryggisventla sem þá myndi bregðast til því. Jú, en þú þarfst náttúrulega ekki að fara umfram einhverja lagaheimild til þess að skoðanirnar liti niðurstöðuna. Það kannski það sem að fólk hefur mestra áhyggjur á og það náttúrulega það sem að sagan sýnir okkur líka að skoðanir líta bara allt í lífinu og líta náttúrulega líka bara það hvernig lögin eru skrifuð og hvaða lög eru sett og það eitthvað sem að við erum að horfa tilbaka á. Ég meina við þurfum ekkert að leita lengri en bara kvennabaráttan og það náttúrulega þegar við erum að tala um Brynjar Níelsson þá það sem að fólk hefur áhyggjur af eða kannski mestmegnis konur og samtök eins og þessi mannasamtök hvað heita það eftir? Man ekki alveg hvað það heita, þetta eru nýju samtök. Já, það sem ég bara segja ef hann fær eitthvað út af strikinu í einhverju slíku máli sko og því þið áfrýjað, þá eru 3 dómarar sem að yfirfara hans. Hvaða skilningi þá? Umfram eitthvað í þeim skilningi, hann gerir ekki það sem hann má að gera sem að dæma samkvæmt lögunum. Þá erum við með áfrýjunardómstól sem að dæma, hvað þýðir það að dæma samkvæmt lögum? Það eitthvað spektrum, þú hefur alveg ágætis svigrúm innan lagalega marka, ég skil ekki hvernig... Jú, það eru þetta menn þurfa dómararnir þurfa að túlka lögin. Ég bara skil ekki, ef þú vilt útskýra og ég skil ekki alveg hvað átt við með þessu. Nei, ég að segja það, að ef að dómari sem að hefur eitthvað sakarefni til úrlausnar, lætur sínar persónulegu skoðanir, lita sína dómsniðurstöðu, þá hann farin að gera annað heldur en hann á að gera, sem að dæma samkvæmt lögunum, það úrlausnarefni sem fyrir honum liggur. Og ef hann gerir það lætur til dæmis pólitískar skoðanir sínar þvælast fyrir túlkun sinni á lögunum, þá viðbúið að áfrýjunardómstóllinn, sem þá fleiri dómarar sem að yfirfara málið, felli þann dóm úr gildi. Þú stendur í þeim skilningi að þetta kerfi virki fullkomlega og hafi gert það ég vinn í þessu kerfi og flytt mál mjög oft og reglulega fyrir öllum dómstigum. Já. Ég myndi kannski vilja koma einum punkti að þarna akkurat að því að ég held að þetta sé alveg rétt og þetta ástæða fyrir að við erum með dómara sem að dæma í málum, það því að ef að niðurstaðan væri svo fullkomlega skýr og ljós að það væri engin vafi, þá þyrftum við náttúrulega enga dómara. Þannig að vissulega hefur dómar alltaf tiltekið svigrúm innan lagana og annað slíkt og þetta eru bara mjög skiljanlegar áhyggjur. Það sem að mér langar kannski til að benda á bara í þessu saman getur verið það sem við getum fyrst og fremst gert að reyna að byggja kerfin okkar þannig upp að þau lágmarki áhyggjur fólks af því að okkar mannlegu kostur og brestir séu að hafa áhrif á okkar faglegu vinnu. Það eitt sem að ég held að mætti alveg hugsa og skoða, ekki síst í þessu ljósi, þar sem að dómarar, hvaða einstaklinga við með sem að skipa stétt dómara á Íslandi. Þetta eru löglærðir einstaklingar, þetta gjarnan fólk úr forréttinda stéttum samfélagsins og sennilega nánast undantekningarlaust og hæfnisnefnd til dæmis hæfni dómara, hún tilnefnd, það í henni eru einstaklingar sem eru tilnefndir af dómurum sjálfum, af dómstólunum, af Hæstarétti, Landsrétti og héraðsdómi, dómstólasýslunni og hvað lögmannafélaginu, ég held að sé rétt hjá mér.
Þannig að sko, þar eru við með ákveðið, þetta eitthvað sem að mætti velta fyrir sér. Er það vænlegasta fyrirkomulagið? Þetta fyrirkomulagið sem við höfum ákveðið núna, ok, við teljum að þetta sé sniðug leið. Þetta eitthvað sem að ég held að mætti ræða. Hverjir eru það sem að koma að því að skipa dómara? Það hefur alveg verið bent á það og ekkert bara á Íslandi. Víða heim að sko, fyrirkomulag við skipun dómara sé oft svolítið svona þannig að þeir eru að skipa úr sinni stétt og við vitum alveg að þegar að fólk er að mynda sér skoðun á því hvort einhver sé hæfur til starfs, að við tengjum betur við fólk sem að á hluti sameiginlega með okkur og treystum því betur. Þannig að þarna er kannski ákveður svona kerfis fyrirkomulag sem við erum búin að koma á fót sem að mætti kannski endurskoða í þessu ljósi. En ég að einhverju liti vil taka undir það að kerfið sem það er, það eiga náttúrulega að vera einhverju öryggisventlar þegar að svona gerist. En þá veltum maður fyrir sér, virkar þeir jafnvel? Er Landsréttur betri? Er Hæstiréttur betri? Við getum alltaf farið þangað, getum alltaf áfram. Og þess vegna skiptir bara mestu að við byggjum upp kerfi sem fólk getur treyst. Og ég er ekkert alveg vissum að við séum búin að finna hérna fullkomnu lausn þegar það kemur. En þetta finnum hann aldrei. Mér finnst hérna margir lögfræðingar og dómarar sjálfir, þeim er mjög ant það að þeim sé treyst. Og þeir eru þá ekki mjög mikið að bá svona sínar skoðanir og sérstaklega ekki á svona galgopalegan hátt eins og Brynjar er vanur að gera því hann er búin að svona stilla sér upp sem einhvers konar pólitískum skemmtikrafti með mjög mikla skoðanir á einu og öllu og þannig hefur þetta verið í mörg ár og þegar hann fer síðan að dæma í einhverjum málum þar sem hann hefur verið að eiginlega bara gaspra svolítið einhver tíman að þá er kannski líklegur en ekki að blossa upp einhver tortryggni heldur en ef hann hefði ekki verið að skemmta á Facebook. Og það muni þá líta alla hans dóma alveg sama þótt hann fari eftir. Þótt hann sé að gera allt saman eins og bara besti fagmaður heims að þá er það allt sem hann hefur sagt er einhver staðar og margir í hans stöðu og margir sem telja sig svona fagmenn í dómarastétt myndu ekki ég bara vilji ekkert vera úti að hafa skoðanir á öllu eins og hann hefur gert. Mín reynsla af þessu er svo, ég get bara sagt hvernig hún er. Ég meina, ég hef flutt fjöldan allan af málum hjá dómurum sem ég veit að eru hægri sinnaðir og dómurum sem að ég veit að hafa vinstri sinnaðan bakgrunn og hafa jafnvel tekið til máls fyrir hönd og þið treysti hverjir öðrum vinstri manna og ég get alveg sagt þér það mín reynsla af dómurum er svo að það er alveg sama hvað þeir koma hvort þeir eru hægri menn eða vinstri menn eða píratar eða hvað þeirra verkefni er að leysa úr þeim ágreiningsmálum sem fyrir þá eru lögð og þeir reyna að gera það vel vegna þess að þeir hafa líka faglegan metnað sama hvað þeir koma og þegar málunum þeirra er áfrýjað þá vilja þeir og kappsama það að fá sína niðurstöðu staðfesta af aðra dómstól sem er rétt. Þetta er það sem að fólk er að reyna að gera í dómstólunum. Ég hef ekki jafn miklar áhyggjur af þessu en auðvitað, þú veist, ég skil alveg það sem þið eru að tala og ég held að það sé annað í þessu fyrirkomulagi, þú veist, fyrir öllum dómstólunum eru dómstjórar. Þeir útdeila málunum til mismunandi dómara, alltaf sé ekki svona 40 dómarar. Vanmetið vald. Já, 40 dómarar við hér dómsar Reykjavíkur og þá, ég veit að dómstjórinn hann reynir að úthluta málum þá til dómara sem eru þá ekki kannski kontroversial í einhverjum málaflokki og svo eru menn sérhæðir á einhverjum sviðum. En eru dómarar einhvern tímann segja sér frá nei, ég kemur nú ekki nálega þessu því ég hafði svo mikla skoðun á þessu hérna. Ég veit ekki með skoðanir, en það kemur fyrir að ég er bara að tala skoðanir. Dómarar náttúrulega meta sitt hæfi og taka ekki að sér mál sem þeir telja sér vanhæfa í og síðan lögmenn geta alltaf, ef ég væri verjandi eða lögmaður einhvers, þá get ég alltaf haft upp kröfum það að dómari víkisæti ef ég tel hans í vanhæf. Það er bara lögin gera ráð fyrir því. Og svona hlutir geta alveg haft áhrif og það er auðvitað það sem að kannski liggur beinast, ljósast fyrir ef að einstaklingur, ef að dómarinn hefur tjáð sig mjög beint og skýrt og opinskátt tiltekið mál.
þá mjög auðvelt að halda því fram að hann sé þá vanhæfur í því tiltekna máli, en auðvitað kemur líka, geta komið alls konar þætti til skoðunar sem að ef talið að draga með í hlutleysi dómarans í efa, að þetta við viljum öll að fólk treysti dómskerfinu og annað og það eru ákveðni varnaglar þar sem að ég held að það skipti meira máli að við pössum upp á þessa varnagla í kerfinu okkar heldur en að krefjast þess að einstaklingur sem skipaður í dómarastöðu sé skoðanalaus, af því það það enginn. Og þar kannski einmitt ekki það, ég svo sem ætla ekki að verja þessa niðurstöðu per se, það ekki það sem að ég að segja heldur og kannski bendi frekar á hæfnismatið út frá kríteríum nefndarinnar sjálfrar sem að mér finnst jafnvel mega gagnrýna, en það ekki kannski, það kannski meira í einhverjum detailum og sannarlega erfitt verkefni sem að hæfnisnefndin stendur frammi fyrir, það oft erfitt að vega og meta og hverju þú gefur vægi og annað, en það að á einhver svona persónulegu forsendum, það ástæða fyrir því að það ekki í lögunum dómari þarf að vera hlutlaus, hann þarf að passa sig að hafa aldrei haft skoðunum á hlutum og það meiri sé tilgreint, svo kom mér nú óvart þegar ég sá það fyrst að einstaklingur getur tekið við embætti héraðsdómara sem hefur verið lögmaður, lögfræðingur, þingmaður eða og svo ykkur upptalning, það sérstaklega tekið fram og tilgreint einstaklingi til tekna fyrir embætti héraðsdómara að hafa verið þingmaður og bendið mér nú að þann hlutleysa þingmann sem að hefur stigið upp í pontu Alþingis. En það náttúrulega bara reynsla þáttöku í lagasetningavaldinu en síðan bara til viðbútar það sem ég var að segja áðan, að þetta með hlutleysið og þetta allt saman. Þetta leiði líka af stjórnarskráni, mannréttindasáttmála Evrópu, allir þessi sáttmálar þeir mæla fyrir réttláta málsmeðferð og þetta allt saman og þar koma þessi sjónarmið öll til skoðan. Svo förum nú bara í næstu stofnun, ríkisstofnun, þjóðkirkjuna. Það bárust fregnir þess að lesa ungi drengir og ungi menn var farin að sækja þjóðkirkjuna í auknum mæli. Það nú svona skiptar skoðanir á ástæðum þess að þeir hafa að þeir sækja þetta í kirkjuna. Einhverju vilja meina að þeir séu hreinlega bara leitandi og séu að leita og finna ljósið í lífi sínu. Aðrir vilja meina að þetta sé kannski svona rautt flagg, það sé eitthvað sem bendir til þess að þeir séu svona íhaldsamari og kannski bara komnir á svona svolítið skrítinn stað, þeir hafi ekki verið, ég veit ekki, þeir hafi ekki nú vel utanum þá tekið eða annað. Hvað þekkið þið eitthvað til þessa máls? Þetta getur nú kannski bara verið blanda af þessu öllu saman. Þetta fór alveg fram hjá mér. Hvað aldrei eru þessir ungu? Það hafa viðtalið 2 stráka í Hagaskóla sem voru að lýsa þessu og það var frétt það að það væri aukin áhugi hjá ungum drengjum að sækja kirkju. Já, svo bara lesta þáttur þar sem að var farið djúpt í saumana á þessu. Já, ég nú með 14 ára sem að verða 15 ára og ég hef alveg tekið eftir þessu. Já, bara þessum strákum í kringum, það bara í rauninni hefur svona gerst í kringum ferminguna og ég veit ekki hvað slæmt við þetta, ég sé bara ekkert slæmt við þetta, þeir hafa bara áhuga á einhverjum góðum gildum og einhverju slíkur að velta þessum hlutum fyrir sér. Ég er svona sósíalisti en það kann að vera, nei þú veist, það kann að vera að, þú veist, það kann að vera að þetta sé einhver áhrif frá samfélagsmiðlum og það kom fram held ég í fréttinni. En það slæmt? Ég ekki viss það, ég held að sé margt verra sem þeir sjá á samfélagsmiðlum. Hvaðan það kemur? Þá verið að tala Ég á eitt sem að fermdist í fyrra og það fermdist, ég held að það hafi verið einn úr öllum skólanum sem að fermdist í Hallgrímskirkju. Restinn bara hjá Siðmynd. Það var nú ekki þannig í Hagaskóla. Það heldur betur ekki. Nei, og nú ég örugglega að fara að vitlaust með tölur, en það var eitthvað svakalega þú Hagaskóla þessi strákar, þetta greinilega eitthvað svona, og orðið norðan þar og virðist þykja kúl að fara í messu, þannig að það greinilega eitthvað í Hagaskóla. Það geti skipst svolítið eftir hverfum. Ég held að það sem að bara viðvörunarbjölluna sem hringja hjá manni kannski þegar maður heyrir að þetta sé af samfélagsmiðlum og sem sagt að áhrifin sé að koma þaðan. Það sem að ég myndi alltaf spyrja mig ef að bara til dæmis ég ætti barn sem að
tæki upp á þessu að þá myndi ég alltaf fara að skoða sko, hverjar eru forsendurnar, hver er hvatinn, hvaðan kemur hann, hvert er það sem við erum að fara, því það þarf ekki að vera þetta sé endilega slæmt, en ég get alveg skilið hvers vegna það hringja viðvörunarbjöllur hjá fólki þegar þetta kemur úr þessari átt. Ég held að snúist kannski svolítið það. Og við foreldrar sem erum kannski ekki ennþá búin að ná tökum á TikTok þrátt fyrir mikla tilraunar í kosningabaráttunni og svona að auðvitað það svona, þetta eitthvað, það eitthvað vald þarna, það eitthvað kennivald yfir úlingunum okkar sem við þekkjum ekki. Það eru viðvörunarbjöllurnar, það ágjörnir sem myndu fara í gangi á mér, en það þýðir ekki sjálfkrafa að þetta sé slæmt og ég alltaf á því að það sé mjög jákvætt þegar fólk upplifir kannski ekki alltaf 100% jákvætt, það jákvætt í eðli sínu að fólk upplifa að það tilheyri og upplifi að það sé eigi sér einhvern stað í samfélaginu. Ég veit ekki betur en allavega svona svo kristni sem mestmegnis stundu á Íslandi byggir á gildum sem við eigum sameiginleg. Nú ég ekki trúið að því litinu til, en sko það rosalega margt sem við eigum sameigilegt. Ég syngi í kór Hallgrímskirkju og reglulega í messum og mér finnst það bara oft mjög fallegt og það rosalega margt sem að sameinar okkur og miklu meira sem sameinar fólk held ég sko af öllum trúabröðum og trúabröðaleysi og öllum lífskoðunum heldur sem sameinar okkur heldur sundrar og ég held að bara með því að setja kannski fókusin á það að þá sé ekkert svona eitthvað sem við þurfum að ágera af meðan. En maður myndi vilja gjarnan vita sko hvernig þetta kemur til og ég held að það sé það sem þetta eru bara, það virðast vera strákar fyrst og fremst, já, það ekki stelpur, bara stelpur kringum mig. Það virðist vera svona, og sko nú ég leitaði sér yfir þetta bara svona á Evrópuvísu, þá sem sagt flótti kvenna úr kirkjunni á þreimarlegur og meðan að karlar sækja í hana og ungir karlar þó í auknum mæli og þá oft talað þetta samhengi sko að þeir náu þetta í upplýsingar í gegnum þessa öfgahægri incel karla Andrew Tate og aðra sem að í að svona að einhverju aftur hvarfi til þeirra gilda þar sem að konur voru heima og karlar voru fyrirvinnan og það væri svona einfaldara líf sko og en þá koma þeir nú ágætan stað í íslensku þjóðkirkjunni því að hún nú ekki sko, þannig. Ég skil alveg þessar vangaveltur og áhyggjur. Ég í þjóðkirkjunni svo það setja ekki fram en ég hef ekki orðið var við það að þetta séu áhrif frá einhverju svona mönnum eins og þú nefndir, Andrew Tate og einhverjum félagskap sem nú kannski ekkert sérstaklega æskilegur fyrir unga drengi. Ég held þó að ef að svo væri, svo ég tala nú bara Neskirkju og Hagaskóla, að ef að þessi strákar væri að koma með einhverja slíkar skoðanir inn í kirkjuna og fara að ræða það við Öddu Steinu Björnsdóttur sem að tæki þar á mótið þeim þá er ég nú dálítið hræddur að hún myndi svona aðeins að vinda ofan af þeim hugmyndum. Já, sko. ég er sammála því. Ég held að þjóðkirkjan okkar sé vel í stakk búin. Hún hefur auðvitað farið í gegnum mjög erfið tímabil. Hún hefur þurft að svolítið éta ofan í sig margt úr fortíðinni og svona gera það upp. Þróast. Já, hún eiginlega búin að þróast frekar vel. En ég hef ekki séð, þessa tendensa sem að þú ert að tala sko, þá maður velti þessu alveg fyrir sér, hvað veldur þessu og kannski er þetta bara gott, kannski er þetta bara fínt mótvægi við þann áróður og það efni sem þessu krakkar eru að horfa á þessum samfélagsmiðlum sem að ekkert mjög góðir alltaf sko. Að börnin manns mæti í messu eða messu kaffið á mótni sunnudags. Nei, en það hins vegar pínulítið óþægilegt að sé einhvers konar kynjaskipting í þessu. Þú veist, hvaðan ég hef ekki orðið varfið það talað það að séu strákar sem að en ég hef ekki orðið varfið það að þessi strákar sem að eru kannski, þú veist, á aldrinum 13 til 15 ára séu uppfyllir af einhvernum svona fornaldar hugmyndum hlutverk kynjana. Síður en svo. Mér finnst það bara alls ekki vera viðhorfið það. Alls ekki. Hvorki gagnvart svona samneyti við stelpur í skólanum eða í íþróttum eða annar staðar. Ég held að það hafi verið miklu hvað það sem að maður sér svona hvað það sem þeim hugleikið
hvar myndu þeir tala það ef að þeir væru komnir Já, kannski ekki við einhverja miðaldra kallmenn í kirkjunni. Ég veit ekki ég er ekki vissum að við myndum verða endilega vör við það, en ég er sammála því að þessi aldurshópur allavega þeir strákar sem að ég hef kynnst á þessum aldri, þeir eru mun vísýrni og lausir við fordóma heldur en eldri kynslóð, já og bara okkar kynslóð. Þannig að Ég heldur hitt ekkert bara fyrir einhverja miðaldra kalla í kirkjunni, þú veist, þetta er ekki eins og í Vatikaninu. Nei, ég var að tala um þig. Já, þú tala um mig, já. Já, þú er einu miðaldra kallin hérna við þetta borð. Ég held að ungir strákar í dag séu miklu opnari gagnvart svona umræðum alls konar svona hluti heldur en til dæmis ég var. Já, sumir, algjörlega. Ég er sammála því, sko. En svo eru náttúrulega unglingar bara unglingar og fara leint með ýmislegt. Já, þetta er svona að heyra þú veist, ég faldi landafyllir í eru börn að fara að fela kirkjusókn ég veit það ekki en sko kannski, já ég held að maður er alltaf að körfu var hann í kirkju já, var alltaf ekki að landafyllir já, einmitt, þú veist það er auðvitað mjög jákvætt í þessu og ég hugsa að þetta sé líka einmitt eins og þið talið að við auðvitað viljum öll tilheyra eitthvað staðar og það við farið fram hér mikil umræða mitt líðan drengja og ungra manna í samfélaginu og þetta kannski helst í hendur við það að þarna finna þeir eitthvað sem tekur á móti þeim og hlustar á þá og ég meina það er auðvitað ekkert sem nema jákvæmt það segja. Bara gott að hafa þjóðkirkjuna með að þetta væri sko 25 sértrúarsöfnuðir mjög æsilegir. Já, 100%. Þjóðkirkjan er náttúrulega ekki, þú veist, það er ekki staðurinn sem á að reka þessu ungu menn á ef að þetta er eitthvað öfgahægri. En vitum við það þessi í þjóðkirkjunni, vitum við það endilega fyrir víst? Já, það reyndar ekki alveg komið fram. Já, þeir komu til öllustegi. En þeir verða þá allavega, fara allavega hratt það þegar þeir átt að segja á því hvað hún er orðin liberal. En svona í þessu samhengi, nú ekki þessa kirkjudrengi, en þessar skoðanir sem ég var að ræða, þessar insel hættulegu öfgaskoðanir sem að við höfum verið að sjá bara núna víða heim, Svíþjóð. Það var hryðjuverk, það er nú reyndar ekki talað það sem slíkt í fjölmiðlum, það er talað einfara sem að fór með allavega 4 skotvopn og myrti 11 manns. 10, ég held að hann hafi verið 11. Þannig að þetta er auðvitað bara eitt stærsta hryðjuverk sem að orðið hefur í Svíþjóð. Þetta var hryllilega fréttir. Þetta voru innflytjendur, þetta var árás gegn innflytjendum og hvítur maður þarna sem að með svona öfgaskoðanir á og það sem er áhugavert við þetta sko, bara hvernig talað þetta er náttúrulega að það er ekki talað hryðjuverk það er strax talað geðræn vandamál fókusinn fyrir þangað og svona félagslega vandamál að hann hafi verið rosalega einangraður frá fjölskyldu. Þessi maður hann er bara sænskur ríkisborgari eins sænskur og verður held ég og já, og það er náttúrulega bara endurspeglar rasismann sem felst í því hvernig við tölum svona hluti. En það er mjög óþægileg líkindi sko, ef maður ber saman líf þessa manns og Anders Behring Breivik. Það er bara, hann var líka svolítið utangarðsmaður og mikið heima í tölvunni með sínar skoðanir og sínar hugmyndir sem að Já, þannig virðist vera eitthvað svona leynt samfélag manna sem að að næra þessa öfgahyggju í svona hvorum öðrum, einhvern veginn og sjálfum sér í friður og að tala saman á netinu. Einmitt að þegar lýsingarnar þetta, hann var mikill einfari að þú veist, við spyrjum okkur ekki hvers vegna, var það hans val? Og var það hann sem einangraði sig frá samfélaginu vegna þess að honum fannst bara hann ekki fá hljómgrunn fyrir sínar skoðanir. En svo annars sem í sambandi við það, þú veist, að það sé strax svona komið inn á geðræn vandamál, þú veist, það er bara geðræn vandamál hver sem að fer inn sko í skóla og drepur bara krakka, þetta eru krakkar þetta er þetta var fullorðinsskóli sko, en þetta er menntaskólastig, bara krakkar sem eru rétt, þú veist, komnir yfir menntaskólaaldurinn og
og upp úr og hver ekki, þú veist, einhver bara út af þér brút, næstu þá kannski bara með öllum mjalla og þú bara vilt drepa, þú veist, þetta ekki bara liggur ekki alveg augum upp eða maður sem gerir svona eða Já, ég ekki að segja það, ég að segja Breivik sko, gerði, það ekki eitthvað meiri háttar að en það er þessi tenging sko alltaf við geðrænan vanda því að nú þekki ég einstaklinga sem að glíma við bara mjög flókinn geðrænan vanda og í sko, miðri episódu þá myndi ekki einu svona kvarla að þeim að meiða aðra þú veist, þannig að þetta er sko þú veist, þetta er líka svona svolítið hvernig við veljum að tala hlutuna Já, en ég meina sko, með tilliti til þess bara að sé rætt hryðjuverk annars vegar og síðan þú veist, lagðu fókus á geðræn vandamál hins vegar þá þá er ég að reyna að segja sko að þetta fólk sem er venjulega nefnt hryðjuverkamenn og mjög frjálslega og bara og strax bara ef við vitum hvernig þetta fólk lítur út þá tölum við hryðjuverkamenn ef þetta er fólk sem af ákveðnum svæðum í heiminum er ekki augljóst að þetta fólk á líka við einhvers konar geðrunarvanda þú veist, hvað erum við eða sko og þá er ég ekki að tala ég meina, þú veist, ef við erum að tala einstakling sem er kannski býr í þessu samfélagi, þú veist, ég er ekki að tala einhvers konar utanaðkomandi árás heldur, árás á þetta eigið samfélag, þú veist. Mér finnst bara svo hrikalegt hvernig ástandið í Svíþjóð er orðið. Ég hef verið þar mjög mikið í gegnum tíðina og bæði í sumarfríum og tengst vinnu og áttu vini sem hafa búið þarna og svo maður bara fylgjast með fréttaflutningi þarna, núna þetta sorglega mál og síðan hafa verið bara einhver gengjastríð þarna gegnum gangandi í stórborgunum, hvort að það er í Gautaborg eða Malmö eða í Stokkólmi og þetta er bara skelfilegt. Þetta er svona það sem gerist þegar að þú jaðarsetur innflytjendur og flótta fólk. Jú, en svo er þetta náttúrulega ekki bara innflytjendur. Þetta er bara samfélagslegt vandamál. Gengjamyndun og svona þetta vandamál hefur náttúrulega verið stærra í Svíþjóð sko heldur en víða á Norðurlöndunum löngu áður en að það fór að aukast hlutfall innflytjenda. Hins vegar er kannski gefur augaleið að innflytjendur lenda inn í þeim veruleika akkurat vegna jaðarsetningar. En það sem að mig langar að segja bara svona almennt varðandi þegar þetta er að gerast, þegar fólk er að gera þessa hluti, beita ofbeldi með þessum skelfilega hætti að ég heldur sem bara mjög ofta að líta í ranga átt af því að við vitum miklu meira það hvers vegna fólk beitir ofbeldi heldur en að við viljum vera að láta. Við vitum það og það er engin tilviljun að þessir einstaklingar, sama hvernig þeir eru á litin, eru oft með svipaðan prófíl. Þetta á við akkurat, sko sannarlega auðvitað vakna upp grunnsendurum og þarna séum það sem að við myndum kalla hryðjuverkaræða, það sem að þú ert að fremja ofbeldisverk í pólitískum tilgangi sem er ein skilgreiningin eða svoleiðis. Ég meina hann hrópar burt úr Evrópu og meðan hann skýtur fólk. Já, það er þessi maður. Ansi skýr vísbending og það virðist vera svolítið tengt við mörg þessara mála en hvað gerir það samt að verkum að þú beitir ofbeldi með þessum hætti? Það eru auðvitað ekki pólitísku skoðanir þínar. Það er staðan sem að þú veist í, við vitum að það er jaðarsetning. Það geta verið erfiða félagslegar aðstæður, það geta verið áföll sem að einstaklingurinn hefur orðið fyrir og hefur ekki verið unnið úr. Það getur verið rosalega margt sem að setur einstaklingi í svo stöðu og það er einmitt svolítið vont þegar það fara út í að tala geðræn vandamál af því að ég er alveg sammála því að það er vitanlega eitthvað að hjá einstaklingi sem að gerir svona en það þarf að fara svo varlega í að tala ekki það sem orsökina. Já, þetta er líka samfélagsvandamál. Þetta er þetta er samfélagsvandamál sem að setur einstaklingin í svo stöðu og hann á líka við geðræn vandamál að stríða. Og við erum oft, ég held að okkur langi til þess að reyna að skilja hvers vegna einhver gerir svona, en við viljum samt ekki skilja það og við höfum tilhneigingu til þess að vilja mála einstaklingin upp sem einhvers konar undantekningu og það myndi aldrei neitt annar haga sér svona eins og það sé til fólk sem beitir ofbeldi og fólk sem beitir ekki ofbeldi, það bara er ekki þannig og við vitum það alveg, við vitum alveg miklu meira og það væri auðvitað þegar svona kemur upp það sem að ég myndi vilja sjá og kannski er það í einhverjum löndum þó sé ekki fjallað að það væri bara farðun í saumana þegar í rauninni hvað er það sem gerist þarna og hvernig komum við í veg fyrir það og hvar
brugðumst við okkar samfélagi sem að gera það verkum. Sigurður Kári, þetta ákalla á þig og þínu stofnun, heyri ég. Þetta er nú eitthvað, hluti af því akkurat orðræðan. Hluti af því orðræðan og sem að skiptir máli vegna þess að það sem að orðræðan gerir, til dæmis sem að fyrrverandi ríkisstjórn leyfði sér, og fólki valdastöðum leyfir sér í dag sem svo hættuleg, það jaðarsetjandi orðræðan, það afmennskandi orðræða, það hættulegt, ekki vegna þess að þá verði fólk brjálað að fara að beita ofbeldi, heldur vegna þess að við þurfum að sjá hvert annað sem fólk. Og það skiptir máli. Það alls konar svona þætti sem þarf að taka til skoðunar, sem þarf að laga þegar eitthvað svona kemur upp. En ekki bara láta þetta sé einhver villisingu sem bara núna farin og þurfum ekki að ágjöra þessu meir. Því það náttúrulega ekki. Því það geta við öll hérna inni getum lent í þeirri stöðu að gera eitthvað hryllilegt sem að við getum ekki ímyndað okkur í dag að við myndum gera. Það ekki morðingjar og ekki morðingjar. Mér þarf ekki bara að tala þessa hluti alla á sama hátt, óháð því hver á í hlut og reyna að finna einhverja lausnir á þessu. Hvort sem að það einhverju svona einstaklingar eins og þessir tveir sem að hér hafa verið nefndir, annars vegar þessi hryðjuverkamaður og hins vegar Anders Behring Breivik, síðan þeir sem að koma úr hópi innflytjenda eða bara þeir sem að tengjast skipulegri glæpastarfsemi, vegna þess að það eitthvað sem hefur líka grasserað á Norðurlöndunum og í Evrópu. Mér finnst ekki að það hefur að gera neitt greinamun þarna á, sko. Nei. Við skulum kannski bara ljúka þessu á léttunótunum. Það að byrja listahátíð í Reykjavík. Ætlið eitthvað að kíkja helgina? Já, ég ætla að fara upp í Elliðarstöð. Kona mín er framkvæmdastjóri hennar og þau eru þar með viðburð, eru það ekki safnadagar sem ég held að það heiti? Safnanótt, já. Og ég ætla að kíkja þangað á eftir. Það er alltaf gaman. Það er fjölskyldu karaoke út allt. Já, þú ert mikil karaoke-kona. Hvaða lag tekur í karaoke? Hvaða lag tekur í karaoke? Áttu karaoke-græður? Ég á ekki karaoke-græður. En ég á fullt af góðum vinum sem karaoke-græður. Já, ég þarf bara að koma mér upp slíkum. Það ekkert skemmtilegt. En það ekkert gaman, sko. Þetta náttúrulega hópíþrótt, sko. Já. En ég með 12 lista með á bilinu svona 20 til 150 lögum hvern. Þannig að hvað lag ég tek, það fer bara eftir skapi. Það fer bara eftir skapi. Það er mjög vel gert. Stundum að því ég er þreytt á þessu að vera alltaf að syngja sama, ég rétti fólki bara að reyna að finna lögin sem ég til að syngja bara. Spotify listan lengra og bara með þitt eigið prógram. Svo læt ég hóstinn fá kannski svona 15 miða. Ég fæ ekkert að syngja 15 lög, þannig ég veit ekkert, þannig að það kemur Ardís og þá veit ég ekkert hvað fara að gerast. Og það er bara líka mjög spennandi, þannig að þetta er orðið svona áhættusport fyrir mig líka. Ætlið þið að sjá eitthvað helgina? Þið kannski skella ykkur í karaoke, Ardísi? Já, ég held maður verða eiginlega bara að gera það. Ég ætla nú bara að byrja á því að fara út að ganga af því að það sást blár himinn. Það hefur ekki gerst mjög lengi. Ég sá sól. Það sá sól, þannig að það er best að byrja því að nota hana. Já, ferðinu en skári. Bæði 30 og 50 sammæli og svo kemst hitt vonandi bara fyrir líka. Ég er búin að eiga hund í 20 ár og þá fyrir maður alltaf út að ganga. Já, það er hundur á mínu heimili líka. En það er mjög skemmtilegt. Já, það var agalegt í gær. Misblár himinn. Ég þakka ykkur kærlega fyrir að koma hérna í stórgott spjall. Ég myndi nú segja að þetta væri ákveðin alslemma hérna við borðið. Ég er bara hæst ánægð með ykkur. Takk svoleiðis. Díti Kalla Ásgeirsdóttir, Björg Eva Erlendsdóttir, Sigurður Kári Kristjánsson og Ardís Anna Gunnarsdóttir. Við bara þakka ykkur kærlega fyrir. Takk fyrir okkur. Takk fyrir okkur. Takk fyrir.